Un proces-verbaal of un rapport ku sali for di KPA y ku no a sali for di OM bai na derde, dus den geval aki ta media, e ta strafbaar. Dus si bin un investigacion nos lo aprecia esey, paso e ta algo totalmente condenabel. E biaha aki por pasa asina, pero mañana e por pasa den un caso di asesinato tambe, ku por daña un onderzoek completo. Pero spa mes bai tuma un paso como representante di e miembro di cuerpo di polis cu ta sinti e manera acusa, manera cu e ta culpabel caba den un caso cu ainda no a yega in corte ainda? Esaki ta e prome stap. E prome stap ta bai media desaproba e actuacion di otro medianan, pasobra nan ta bij wijze van spreken brainwash e pueblo contra polis, siendo cu Korpschef mes a bisa cu e investigacion ta gaande ainda, dus con bo ta bay core trek conclusie si ainda e investigacion ta gaande? Y mi ta bolbe ripiti, e abogado cu e persona tin cu bay declara algo cu ta fabor di nan cliente, nan no ta bay declara cosnan cu ta contra nan cliente, esey ta mas cu logico. O Sanders, esaki no ta prome caso cu ta pasa asina aki. Kon nos por prevení esaki? Òf spa tin un proposishon na lei di kon nos por prevení informashon di si asina ki sali? Ami ami tambe ta prensa. Ami tambe bisa ey mi tambe tin informashon, pero no e dokumento asina. Si bo ta komprende mi ke men. So ta algu interno, ne bo ta bisa, ta algu di paden. Uno mi ke bai ke esei ta integridat di polis ta hopi importante. Wak, entre shel i tera nada ta keda skondí. Si e si den un organisashon grandi unda kasi 500 polis tin hendenan ku tòg ta hala eti kone, nan mester bai para pa nan aktonan. Pasobra e ta un akto strafbaar, no? Otro kos tambe, mi no ta sinti e polisnan ora ku nan pasa un kas ei, pasobra no ta prome polis ku ta tira, e no ta haya sosten. Bo ta skucha famia, mi mes a splika bo di e famia ku ta bisa, Yu hende no a bin papia kuné, yu hende no ta yudande. Bo boso tin informashon di boso miembro sin di keho to ku nan no ta un ayuda di di leiding of di parti di kuerpo mes pa nan situashon ku nan ta den di trauma i tur esaki no? Nos tin un persona i toevallig mi mes a tuma kontak ku e persona i el a tuma kontak ku e koleganan konserní i nan a traha nan afspraak i nan a wòrdu behandel dor esei. Pero e ta keda te na un behandeling of e ta keda bai? Esei ta keda na e persona, ami no por bai den detayes kuné paso e ta algo hopi delikado. Ke men si e polis ta haya su atenshon? El a haya su atenshon kaba, e koleganan. Ok. Ta ta sinti ku e notisia ku e medio di komunikashon aki a saka por perhudiká e kaso? Wak, na dado momento, manera mi a bisa kaba, e por kousa un social impact. Nos por wak duidelijk den media. Kon un simpel optreden di polis ta pone ful nan ta kima lugarnan hende nan ta mata hende dus e e e koki ta algo serio e koki no ta un wega un social impact ta kòrda bo no bo ta prensa hende ta wak bo hende ta skucha bo dus na dar bo krea kandela kontra un organisashon manera polis bo por verwagt un hende efo ku nunka no a gusta polis nèt esei ta falta komo èsküs pa bai hasi aktonan di fechoria. Den kas ki Spa ta representante di su miembro. Nos tin un reunion ku Korpsleiding di e dia aki pa aclará kualke sea ta tiramento o kualke kos ku pasa un miembro di polis e kaso aki. Nos tin regularmente reunion ku Korpsleiding i Minister Hustisia den driehoek. Ta pasa regularmente kada dos siman. Dus nos ta reuni daarover i sigur sigur esaki ta bai ta un di nos agendapuntonan. I e desaroyonan den kuerpo me konta bayendo ku nan. Spavo ku duna nos informashon, so mi sa ku no tin un alegria manera ta bisa den e kuerpo awor aki. Mi kuminsá, mi ta kere pa sinku ora di tardi ainda nos ta bezig. Komo frontliners nos a letterlijk wòrdu lubidá dor di gobièrnu. Ainda nos a wak ku den prensa asta Triple A a haya vaksinasi. Polis, as we speak, ainda no a haya vaksinasi. Sabiendo ku nos ta frontliners, asina mi por stapel op asina hopi kos ku ta pasando den KPA ku mi no sa ni na unda pa kuminsá. E ta jammer pero wak e ta esei ta e trato ku nos ta hañando dor di nos dunador di trabou no. Dus nos ta nos ta kansa di bai bin aki no ta spaso bo ta ripará esei tambe na Simar, na Sepa, kada sindikato. Ein aprel tur djis aki nos no sa kon ta bai para ku e uitvoering di landspakket. Nos no ta hañando niun feedback daarover di e minister president. Rumores nan si ta bin ku Hulanda ta bai tuma pasonan drastiko pasobra eigenlijk e uitvoering mester a kuminsa kaba. Dus basicamente SPA y su miembro un poco preocupa pa desaroyo y por algo un frontline na e momento aki. Preocupa y demotiva. Y demotiva, nos ta cu nos e chance bay ta cu nos bay mas demotiva ainda, paso si nan sigui corta e salario, tur cos ta mustra den direccion ey. Paso gobierno no por saca su curpa afo financieramente. Y tin un ley na zorg pa e un parlamentario aproba e ley pa ki ora cu ta necesario pa un corta di nos salario. Facil pa critica polis, pero ki mensahe bo tin pa comunidad pa e trabou cu polis ta eherce tur dia? Well, trabou di polis ta un trabou cu vocacion. E no ta un trabou facil. Trabou di polis no ta pa cualkier persona cu di cu e un salario. Bo ta sinti e instinto, e ta nace den bo pa cuida hende. So, e trabou di polis ta cuida victima. Mayoria di biaha, ora bo wak, p'esey bo tin polis. Mayoria di caso, ora bo tin polis, paso tin un victima. Ok, ta p'esey polis ta bay y polis ta bay sin pensa dos biaha. Anto, e banda aki mi ta echt contento y mi ta aprecia cu mi ta parti di organisacion aki, paso mi por bisa cu polis na Aruba, uno, calidad ta halto, calidad di resolve investigacion, nos ta un di mas halto na region aki. Y nos a mantene, desondanks tur frustracion cu nos ta bezig cu nos ta wordo gevaccineerd, nan ta keda corta di salario, nos ta worden herkend como frontliners, enzovoorts en enzovoorts. Dus toch, e colega ta subi na dienst, nan ta keda traha toch cu smaak, anto e banda mi ta, como sindicato mi ta aprecia esey, paso si ta otro pais, kere mi, e cos lo por ta hopi mas pio, y na momento cu pueblo ripara cu no tin sosten di polis mas, e ora e criminalidad nan ta bay subi mas, e criminal nan ta bay haci mas uso di esaki. Dus e bay tin su domino effect cu ne. Deus, algo mas? No, danki pa e espacio, di curason, mi ta hopi contento cu bo a bin. Mi ta spera esaki un wake up call si pa prensa. E hende cu conoce mi sa bon cu responsabilidad ta prome cu amistad. Dus sigur sigur, na momento cu bo mishi cu un di 500 polis, letterlijk bo mishi cu José Dirks.